Grüezi, grüezi mitenand. Herzlich willkommen zum brack.ch Stream. Ich bin in unserem schönen Studio. Seht ihr, wie schön es da ist? Das erste Mal, wenn ich von daher darf streamen, das liegt daran, dass ich vor kurzem umgezogen bin und mein ganzes Studio die leider nicht so hübsch ist wie da und auch nicht so gut funktioniert. Ich hoffe, es funktioniert alles. Das ist das erste Mal, als ich da streame. Hoi Steffi, gehe ich mal davon aus. Hoi Steffi, schön, bist du da. Es funktioniert, es sieht so aus, als würde es funktionieren. Zuerst mal, was spielen wir heute? Wir spielen heute Trek to Yomi. Vielleicht habt ihr das Spiel schon mal gehört. Das ist ganz neu, es ist gestern rausgekommen. Es ist ein Samurai Side-Scrolling Cinematic Game oder so. Ich bin selber sehr gespannt. Es ist auf Game Pass, für euch vielleicht noch wichtig, falls ihr es auch ausprobieren wollt. Oh, falscher Channel, ja, da, Steffi. Hallo Steffi. Ja, ich hoffe, es funktioniert alles. Wenn irgendetwas vom Sound her nicht gut ist oder so, lasst es mir einfach wissen im Chat. Dann schaue ich, dass das hoffentlich alles klappt. Und sonst, ja, ich glaube, wir müssen nicht ewig lang warten, da, bis wir anfangen zu spielen, weil meistens, wenn wir ja Spiele sehen und Spiele testen, und das machen wir jetzt auch, ich habe also einen Controller. Probiert das mit dem Xbox-Controller, weil mein PS5-Controller hat leider nicht funktioniert da. Ich weiß nicht, wieso, vielleicht Treiber, die fehlen oder so. Ich weiß es nie, aber es geht auch mit einem Xbox-Controller. Es gibt ja Leute, die sagen, das ist besser. Ich bin nicht der Meinung, aber ja noch. Ich starte jetzt mal das Spiel. Und dann muss ich schauen, was wir. Ich weiß noch nicht, auf welcher Seite dass wir uns hier platzieren. Aber mal schauen, ob es hat es erkennt. Dann gehen wir zum Beispiel mal da links runter. Also, ich bin irgendwie ein bisschen klein, habe ich das Gefühl. Ne? Das heißt, noch ein bisschen auf. Ja, hat so ein bisschen. So komme ich nicht mal am Boden. Ja, noch. Bambeln. Der Techie. Hoi Techie, ist auch der Meinung, dass der PS5-Controller besser ist. Dankeschön. Da bin ich nicht der Einzige, das ist gut zu wissen. Ich sehe da fast nichts so. Ja, jetzt stellen wir da mal da die Doppelmusik an, damit wir die schöne Musik in dem Spiel hören. Vielleicht auch relevant. Entschuldigung. Das Spiel ist in Schwarz-Weiß. Das heisst, wenn ihr farbenblind sind, haben ihr einen riesen Vorteil. Oder einfach keinen Nachteil. Neues Spiel. Kabuki. Für alle, die die Geschichte des Spiels genießen wollen. Bushido. Für alle, die sowohl Geschichte als auch Kämpfe wollen. Ronin. Für erfahrene Spieler, die eine Herausforderung suchen. Also ich hätte gesagt, wir machen Bushido, oder? Ich mag zwar seine Raps nicht so, aber ja, Steffi hat gerade einen guten Vorschlag gemacht. Ich tue die Kamera ein bisschen hier probieren. Ja, so ist gut. Jetzt habe ich den falschen Knopf gedrückt. Gut, Bushido. Oh. Okay, das ist der Ladescreen. Nichts geht über Xbox. Nein. Mal. Der PS5-Controller geht über Xbox. Und PS5 ist auch besser als Xbox. Ah, sorry, Intro. 真の調和を保つ者は幾年もの先を見 Soll ich das jetzt vorlesen, oder? Es tönt aber so gut. Doch wer Ausgeglichenheit verliert, zieht nicht einen Augenblick voraus. Okay. 一歩一歩進むのだ。気を抜くでない。一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。 Das ist, glaube, recht cinematisch, das Spiel. Atme ein, atme aus, öffne deinen Geist. Ja, jetzt sind wir das Kind. 邪念を鎮めるのだ、ヒロキ。ヒロキ。侍ならば心得よ。幾度も同じことを繰り返しております。先生、何故にこうもせねばなりませんか。 Hoi Donato Deluxe, erst gerade angefangen. Ja, grad, das ist der absolute Start von dem Spiel. さあ、邪念を鎮めよ。 Ah, ich mag Japanisch. Japanisch ist einfach so eine coole Sprache. 向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。気を散らせば死を見るぞ。今一度、初めからだ。 Und einen Stock. Okay, jetzt muss ich wahrscheinlich. 先生。はい、先生。 Wahrscheinlich muss ich jetzt Sachen machen. Lehren heißt lernen, deshalb werde ich heute beginnen. Bitte mach mir Platz. Okay. Das heißt? Bewegen. Ja. Fangen wir aus dem Weg in dem Fall. Wer zeigt mir, was ich muss machen? Haptic Feedback vom PS5 Controller finde ich für mich ziemlich revolutionär. Ja, bin ich voll bei dir. Das ist super. Ich probiere da schnell die Sachen machen. X ist da links. XX. Das ist zweimal. Und dann nach oben bewegen. Da tun wir aufwärts schlagen und nach unten bewegen. Das ist eine Abwärtskombi. He? Dann haben wir noch nein, ein schwerer Angriff. Okay. Das macht Sinn. Mega, würde es gerne können, aber bin hure kacke im Sprachenlernen. Ja, also Japanisch lernen ist mir auch ein bisschen zu, wie soll ich sagen, ich habe zu viel Respekt davor, weil es ist schon völlig anders als die Sprache, die man sonst normalerweise so lernt. So Italienisch, Französisch, Englisch, Spanisch. Also nicht, dass die einfacher wären, aber Japanisch ist schon, gerade noch mache ich etwas anderes. Was haben wir noch? Sorry, heute zusammen, ja gut. Ja, das ist der Blake, danke. Ja. Danke für Ausrufezeichen Blake, ich nicht mal gewusst, dass es geht. Jetzt können wir uns noch drehen. Hä? Ja, 目 drehen. を離すでない。一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。 Natürlich sollte ich mir dir nicht den Rücken 刀を振る zudrehen. ことしか知らぬ者の先は見えておる。守りを固めるのだ。 Halte deine Deckung aufrecht. Das ist LB. Das ist oben links. 防げ、ヒロキ。 Also wenn ich oben links gut finde. Müdigkeit. Wenn deine Ausdauer sehr niedrig ist, wirst du müde. さすれば刀にとらわれることはあるまい。ありがとう. Ah. Das einzige Wort, das ich auf Japanisch. Wenn du einen Angriff parierst, kannst du. Ah, ich soll parieren, hä? Ah ja, okay. Und nochmal. Ich muss gerade angreifen. Hä? Okay, so, also gewinnt. Schön ausgesehen, du jetzt ja schon mal. Hä? ここまでだ。明日は Es ist halt schwarz-weiß, aber es ist cool. 三十郎様、一大事でございまする。 Meister Sanjuro. ここにおれ。 Oh oh. されど。 Gib mir das Schwert, ich will 忘れるで helfen. ないぞ。己が死に従うのだ。常にな。 Gehorche stets deinem Sensei. ヒロキ。無事でおれ。 Er hat einen Speer. Oder ist das ein Dreizack? Ah. 愛子殿、我々はどういたせばよいでしょうか？父上があれほど案ずるとは、気がかりでなりません。何があったのか明らかにせねば。されど、先生は。 Also ich komme da nicht nachher mit Lesen und selbst wenn, dann, ich bin noch nie gut gewesen im Lesen. Ihr könnt selber lesen und sonst, vielleicht könnt ihr ja Japanisch, besser für euch. Dojo-Trainingsbereich. In der Nähe des Dojos gibt es einen Trainingsbereich, wo du deine Fertigkeiten verbessern kannst. Check. Ah, ich kann laufen. Habe ich jetzt nicht gedacht. Es sieht alles aus wie eine Zwischensequenz, aber das bin ich da. Der, der Kreisli läuft da. That's me. Wey, sorry. Immer schön in der Sonne laufen, wenn wir braun werden. こちらへ。先生はいかなる時も稽古を断つことはありませんでした。 Finde Meister Sanjuro. Okay, 何か気を悪くされたの Bewegung でしょうか？ beim 何をおっ Erkunden. しゃいます、ヒロキ殿。あなた様は Ziehst allerdings nicht deine Waffen an. Okay. 今のは三十郎様かい？ Das nicht gerade. あんなに急いで。 Ah, da hat's Menschen und alles. Ei, ei, ei. Hast du denn hübsch gemacht? Ja, immer schön in der Sonne bleiben. 何年言ったらわかるんだい。これは売り物じゃねえ。是が非でも譲ってくれ。よし、倍払う。 Das ist recht cool gemacht. Mega lebendig. Sonne, Sonne. Ich ein Achievement für das wahrscheinlich nicht. 引き立てだよ。 Okay, jetzt ist es seitwärts. Also eben die Kamera in diesem Spiel 愛子様へ一つ手土産でもい ist immer so ein bisschen. In jeder Szene ist sie eben anders. Das heisst, manchmal ist es so ein Sidescroller, so wie da. Es ist manchmal auch recht dunkel, muss ich sagen. Aber also es ist nicht nur bei euch so dunkel, こ sondern の bei mir 老い recht ぼれ dunkel. の荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。三十郎様がかけてきたのに仰天してしまい、溝にはまってしまいまして。 Das kann ich. 承知いたしました。先生はどこへ向かわれたかご存知で A しょう muss か？ man drücken. かたじけのうございます。 Komischer 三十郎 Controller. 様はものすごい速さで上に上がっていかれました。門の外で何かあるようでございますな。 Ja. Nach der Objekte in der Welt musst du. Beiseite schieben, okay. Machen wir doch. Da, ja, also ich meine, jetzt für das mehr braucht, bekomme ich da jetzt eine Belohnung für meine Arbeit? Nein, da. かたじけのうございます。 Okay, wir haben ein Danke. Okay. Sind wir dran? Da rein. 何を気にかけているんだい。こんなとこじゃ何も起きねえじゃねえか。それで困ってんのさ。 Ah, okay, das. 間違いねえ。賊が森の中にいんのさ。ああ、そうさ。あの世の入り口。早道がございます。 Wechselt immer der Ding und so. Perspektive und manchmal ist es ein bisschen verwirrend, wenn es wechselt von A nach B. 厳しい父ではありません。きっと父上もここを通ってきたはず。 Oh, miteinander kämpfen. Ihr kleinen Langfinger. Lauf! Wo durch? Rechts. Oh, ein Schrein. Schreine, besuche Schreine, um deinen Fortschritt zu speichern. Na, also gut, also gut. Dann gehen wir weiter. Die Musik ist auch gut. Entspannend. Und passend. Durch das Brückli rein. Eine halbe Stunde länger warten als der Gegner, okay. Nein! Kann ich helfen? 怪我はありませぬか。いや、なんでもね。ただ口惜しいだけで。拙者は三十郎様を見つけなければなりませぬが、戻った際に必ず手助けを。ありがてえが、なんとかするさ。足が手を貸しますんで、ご客人の世話が済んだらすぐそっちに向かいます。ありがてえ。ありがてえ。ありがてえ。Also in dem Fall helfe ich halt nicht, wenn du nicht willst. Gut, ich habe zwar gesagt, ich will nicht, ne? Oh, andere Kameraeinstellung. Da schaue ich so zwischen den Büschen vor, he? So ein stiller Beobachter. Ja. Oh, wieso schreit da einer? いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。 Schnell, schnell, wir müssen pressieren. Banditen, lauft um euer Leben. Nein, warte, ich laufe in die Richtung. Ich will in die Richtung. Okay, darf ich nicht. 拙者から離れませぬよ。先生を見つけねば。 Aha. Hier entlang. Ah, okay, da sind alle Kämpfer parat. Wieso? Da kommt einer mit dem Pferd. Oh, manchmal hat es so ein bisschen Frame Drops. Ich weiß nicht, ob das am PC liegt oder ich gehe nicht davon aus. Das ist eine rechte Maschine, soviel ich weiß. Aber wer weiß, vielleicht ist das Game halt auch neu. Aber es ist auch nicht Early Access, von dem her. Ah, ich kann da durch. Ich habe nicht gecheckt. Vater. Ah, das ist meine Schwester. Nein, noch nicht gecheckt. Aber jetzt habe ich es gecheckt. Ich kenne tausend Wege, die diese Widerlinge nicht kennen. どうか人目のつかぬところへ。あなた様に何かあれば先生に合わす顔がございません。 Die deutsche Übersetzung scheint, also ich kann kein Japanisch, aber ich kann es nicht sagen, aber sie scheint recht gut zu sein. Also ich habe jetzt noch nicht so viele Fehler gesehen und das ist schon mal nicht schlecht, das ist nicht selbstverständlich heutzutage. Irgendjemand ist da voll am fast das Game ein bisschen leislicher machen. Man versteht die teilweise fast gar nicht. Das ist blöd. Danke für den Hinweis. Dann machen wir das doch da schnell direkt da innen, statt irgendwie. Gesamtlautstärke ist natürlich voll. Machen wir so halb mal. Ist immer noch recht laut, dunkt's mir. So. Ja. Ja, ich glaube, jetzt ist es besser, ne? Sonst kann ich auch wieder ein bisschen lauter machen, aber... Und wieder eine Zwischensequenz. Also es ist doch eher ein bisschen ein Film, he? Aber das ist okay. Oh, jetzt böse. Ich habe ein Schwert. Oder ist das der Stecker von vorhin? Ich hoffe, es ist ein Schwert. Es ist ein Schwert. Gut. Wie willst du mich abhalten, du Mickerling? Mit meinem Schwert? Okay, mein erster Kampf, hä? Wie ist das gegangen da? Ja, das ist jetzt nicht so schwierig, hä? Das ist ja der erste Kampf, ich meine. Es sollte ja nicht zu schwierig sein, zugegebenermaßen. Und ich habe ein Achievement bekommen. Oh oh, das ist unser Vater, hä? Schnell! Aber nochmal einen. Immer schön einfach parieren. Oh, au. Einfach das Kind angreifen. Ah, kommt nochmal einen. Okay. Aha, Combo. Ah, da kann ich jetzt nur links laufen. He? Manchmal tut es ein bisschen beschränken, wo man durch kann. Aber auch da jetzt ist es ein bisschen Sidescroll. Ich glaube, das ist wahrscheinlich meistens, wenn man kämpft. Easy. Also, das ist noch nicht so eine Challenge, hä? Oh, ja, jetzt war er hinter mich. Nein, nein. Das machen wir da nicht. Und wieder. Und so. Und der auch noch. Ja, also. Wenn man Elden Ring gespielt hat. Ah, es hat mehr Stamina, das habe ich jetzt gecheckt. Wenn man Elden Ring gespielt hat, ist das wahrscheinlich nicht so ein Aufwand da. Obwohl ich Elden Ring nur 2 Stunden gespielt habe und dann nie mehr. Gesundheit erhöht. Oh. Kann ich etwas helfen? Gesundheitsverbesserung, Belohnungen und... Oh. Guter alter Kampf auf der Brücke. Ist das ein Boss? Ist das ein Boss? Da hinten fällt das Küss. Steffi, da hinten fällt das Küss. Küssi. Wo ist das Küss? Oh. Mich einfach angegriffen. Ja, du bist ja eine unhure Challenge gewesen, für das du so gross geredet hast. Ja, schau, ich komme rückwärts. Okay, nicht so gut funktioniert, wie ich denke. 3 Angriffe rückwärts. Ah, so kann man auch drehen. Das ist ja nice. Okay, dann kann ich in dem Fall die Taktik vielleicht wirklich machen. Ich laufe jetzt auch durch das ganze Spiel rückwärts, wenn es irgendwie geht. Da geht es nicht in dieser Sequenz. Da geht es wieder. Ah. Ah. Oh. Aha! Oh! Ich muss da einfach Parry machen, das geht am besten. Es ist recht einfach zu parieren in diesem Spiel. Also es hat ein recht grosses Fenster, wo man kann parieren kann, was nicht unbedingt sinnvoll ist, wenn man eine Challenge will. Aber ich habe es natürlich auch auf den Bushido eingestellt, also nicht auf die schwerste Stufe. Fernangriff. Wo Shuriken? Kann ich das mit dem da? Ah. Man hat es kaum gesehen, aber ich habe noch etwas gerührt. Probieren wir das nachher gerade da, wenn einer kommt. Oh. Kann ich jetzt noch einen oder nicht? Scheinbar nicht. He? Anders steht im Weg da. Aber halt so. Ja. Ich bin also noch schnell. Kann ich mich wieder nicht mehr drehen, ich kann wieder rückwärts laufen. Also, hübsch ausgesehen, du jetzt, muss ich sagen. Ist wirklich alles sehr schön bisher. Auch wenn es schwarz-weiß ist, irgendwie stört es mich gar nicht. Ich habe eigentlich erwartet, dass mich das eher stört, aber 拙者をお供させていただければよ愛子殿が無事であればよい。 Es sieht also nicht gut aus da. Sieht also gar nicht gut aus. Mhm. ってこった。 Merke gerade, dass ich nichts zu trinken da habe. Ah, ich sehe schon, was ich da muss machen muss. Wegschieben das Zeug. ってやつよ。小銭も集めれば大層な量になるってもんだ。 Scheisse. Sorry, schnell. Ich muss schnell mein Pulli abziehen. 心配ねえ。スサノオノミコト以来の極悪人だが、二言のないお方だ。 Besser. So, jetzt komme ich da immer noch nicht durch. Come on. So einen Wagen selber schieben ist wahrscheinlich gar nicht so einfach. Ah, das sind Gegner, ne? Oh, jetzt habe ich nicht aufgepasst. Ist noch gut, dass die amigs einzeln kommen, hä? Ja, fast knapp. Natürlich schon gross wieder gerettet und gesagt, ne, rückwärts weglaufen. Ne? Und gesagt, das ist nicht challenging und wahrscheinlich kommt es dann noch. Ist ja irgendwie logisch, dass es am Anfang noch nicht challenging ist. Hallo, kann ich helfen? Scheinbar hilft das nicht. Da durch. Oh, hey nein. Also nicht da durch. Speichern. Da hat einen Wagen. Schieb den Wagen vor die Tür. Ja, nein. Gehen wir halt wieder da durch. Ah, ja, jetzt sieht das ja nicht so gut aus da. Ja. Ich weiß nicht, ob das Kampfsystem sich noch entwickelt oder ob es einfach so bleibt, dass man einfach einmal kann parieren und dann hat sich's eigentlich. Oder? Oh. Ausdauer erhöht, nice. Schau drauf. Pferd. Hoi Pferd. Schnelle Angriffe, wenn wir runterdrückt, sind etwa die einfachsten, habe ich das Gefühl. Schon sehr schön, muss ich sagen. Ah, da kann man runtergumpen, okay. Dann da steigen dran. Oh wow. Ein Bub da, wo wir sind, hat schon einen Mut, he? Ja. Profi-Schwer, er ist wirklich ein Samurai, der Bub. 退いておる。これは先生の行いか。 Immer schnell zwei Kreisli machen. Oh. Ich bin amigs trauriger, wenn ich so Pferd sehe oder so. Der Meister kämpft für die Sicherheit von uns allen. Wirf nicht um des Ruhmes willen dein Leben weg. Ah, sorry. Ist eigentlich gerade noch gut, ich kann gerade noch das Headset hier testen, weil meins daheim ist heute kaputt gegangen. Ich habe mir noch überlegt, das ist, glaube ich, G Pro, Logitech G Pro. Ich habe mir noch überlegt, das G Pro Wireless zu kaufen, aber jetzt, wenn ich es anhabe, hast du auch warme Ohren. Ich habe nicht so gerne warme Ohren. Aber es ist gleich ein gutes Produkt. Es tönt sehr gut. Oh. Vorher einen nach dem anderen runtergeschwertet und jetzt kommt da einer, der kein Problem hat mit mir. Ne? Ah ja, gut. Hat er so ein Sixpack. Ah, okay. 参れ、刀さばきを見せてみよ。何の修練も積んでおらぬ。 Au. 哀れな。 Er ist besser als ich, hä? Au. Immer mit seinem Huren. Oh, falsche Richtung. Da. こぞ恥さらし。 Kann man den besiegen? Ich glaube nicht. 力を尽くせ。 Oh. Greif an. Nein, nicht mehrfach, nur einmal. Ah, ich habe doch einmal das Auge verwünscht. Aha. Das Ende des Kindergartens hat dann gerade das Achievement bekommen. Vorbei mit Kindergarten. Ja, das ist unser Vater. わっぱを切ろうとは武士の風上にも置け。 Das stimmt. 武士の誇りなど弱く。 Er ist eine Krücke für die Schwachen und Ängstlichen. 何も知らぬ Ansichtssache. 賊め。恐れをなして逃げ出すなら Wähle die Angst, bevor es zu spät それ ist. の主とは我のことよ、じじい。 Sehr philosophisch. Ich glaube, unser Vater. Ah. Ah, okay. Er kann etwas, hä? Unser Samurai-Chef. Ich wollte gerade etwas zu Ehre im alten Japan sagen, aber dann wiederum hält er ja trotz allem mit seinem Schwert auf eine kleine Bube ein. Ja. ヒロキ。 Sind halt nicht alle so, gell? Auch wenn's vielleicht teilweise so war, oder die meisten, hat's halt gleich auch. たとえ Es gibt halt immer Doppel. 血が尽き果てようと。 Auch im alten Japan hat's Doppel gegeben. いたしました。 よし、愛子を頼んだぞ。 Ah, aber es hat ihn doch auch verwünscht. He? Sorry, jetzt habe ich es fast verpasst, weil ich über Doppel im alten Japan geredet habe. Ja, das ist unschön. Ich kann mir vorstellen, dass das... okay, das bin in dem Fall auch ich. In Erwachsen. Crack to Yomi. So, dann sind wir fertig. Nein, sag ich. Wir spielen noch bis ab 4 Uhr. Da schon noch ein bisschen ausprobieren. Muss ein bisschen mehr auf die Story aufpassen, sonst ich glaube, es ist recht relevant in diesem Spiel. Es ist halt, ich glaube, es gibt keine deutsche Sprachausgabe, aber wer will das auch? Immerhin hat er ihm vorher sein Schwert zurückgegeben. Ja, das stimmt. Das stimmt. Das hat ja auch nicht jeder gemacht. 我が村よりもまず上川村の者どもを救わねばならん。 誠にその通りでございます。あの村の定めは、 Okay. 我が村の定めも同じ。上川村の方たちにすぐに知らせ、我が村へ迎え入れましょう。その上で橋を落とし、奴らが川を渡れぬように。 So, wer も schaut, し我らが wer schaut Anime und versteht das alles? Ah, 何者かが門にて助けを求めて zum Glück ist es super vertont. Ja, das sollte man Japanisch können zumindest, das stimmt. 鬼じゃ、奴らは鬼じゃ。 いずこのお方 Ich habe mich auch gefragt, ob jemand vielleicht Japanisch kann. 教えてくださる。 亡者の目をした Ich kann nur Arigato und Nani. 奴らの大将はただただ見届けておった。奴らが、わしは上川村の者だ。何人かで林の中に逃げたが、鬼どもが追ってきよった。わしの家の者は。 お悔やみ申します。誰か。Bringt diesem Mann Tee und Reis. 今すぐに奴らを撃たねば。 Watashi wa Stefanie desu. Okay, das heißt wahrscheinlich, ich heiße Stefanie. Hä? Nani? お行きくだされ。敵は姿を現しました。 Geht mit ihm. Der Feind ist aus der Deckung getreten. Ich werde unsere Verteidigung irgendetwas. ご武運をお祈りいたしま Danke, す。 Steffi. Jetzt habe ich gerade etwas あな gelernt. た様。 Watashi wa Marco desu. In dem Fall. Marco, oder? Das ist mein Normalname. Oder Blake. 先生の名を汚すようなことはしません。 Normaler Name? Was ist ein normaler Name? Baka oder Baka, nicht ganz sicher, ist noch etwas Geläufiges. Ich sollte vielleicht nicht alles einfach vorlesen, was er schreibt. Das könnte ja irgendetwas Böses heißen. Obwohl, es sind ja alle lieb da drin. 上川村の者どもでございます。 Ja, und was passiert da? Ich habe wieder nicht aufgepasst. Bitte noch mit Schriftzeichen. Ah ja. 奴の手下ども Stimmt はすで eigentlich, に川を渡っておる。一刻の猶予もないぞ。森光殿。 Okay. Hinterhalt. いざ参る。 Schon sehr seamless. Aber Zwischensequenzen. Ah. Wieso greifst jetzt du zuerst an? Ah, jetzt bin ich gerade nicht mehr so. Oh. Okay. Heißt, meint ihr etwas so viel wie Idiot? Okay. Habe ich fast schon gedacht, dass es so etwas ist. Meistens die Wörter kennt man am ehesten mal noch in anderen Sprachen. So, jetzt. Ja, ah, falscher Knopf. So. Komm, komm, hilf nochmal an, komm. Ja. Das ist einfach das Falsche. Ah. Au. Okay. 生きておろう。 Muss mich auch ein bisschen mehr konzentrieren, dann könnte ich schon. 拙者は上川村にたどり Finde 着か deine Gefährten. Da habe ich etwas anderes gefunden. Ausdauer erhöhen. Hallo? Ist das die falsche Richtung gewesen? Das stimmt doch sicher. Rechts über. Ah, also gut, einfach vielleicht gleich rechts. Ja, okay, das, was die Steffi geschrieben hat, kann ich nicht vorlesen. La la la. Das ist eben eine gemütliche Wanderung da. Ich weiss nicht, ob ich in diesen Schuhen würde wandern. Was habt ihr da? Das Sandalen? Ja, wahrscheinlich. 橋は落とされた。 Definitiv keine gute Wanderschuhe. ならば己が力で道を切り開くのみ。 Wir haben die Brücke. Ja, dann. 倒れろ。 Ja, Alva. 倒れろ。 Hat schon mal jemand probiert, einen Baum umzurühren? Egal, ob er so halb noch im Boden war oder ganz. Ich glaube, es ist eher unwahrscheinlich. 志と Ne? 指導は Dunkt mir jetzt ein bisschen 山をも unwahrscheinlich. 動かす。 Aber es muss ja nicht realistisch sein. Ich glaube, Yomi ist ja auch die Unterwelt von der. Sorry, jetzt habe ich wieder den Faden verloren, weil ich musste raufkumpen. Gut, mit so Sachen wie. Okay, das sage ich jetzt nicht. Und Begriff wie. Okay, fangen wir lieber nicht an, das geht dann sicher ganz schnell in eine bestimmte Richtung. So du musst aber den Begriff nicht schreiben, wenn du findest, wir sollten sie nicht sagen. まあいいじゃない。 It's a trap. Einer. Wie ist das gegangen? Ah, okay. Gut zu wissen. Die sind ja noch nicht schlimm, also gut. Dann ist ja mehr ein Witz gewesen, ist alles okay. Aber ja, wir fangen lieber nicht noch mit mehr Begriffen an aus dem Japanischen, wo man vielleicht nicht sagen sollte. Wir bleiben einfach bei Arigato und Nani. Schlussangriffe. Gibt noch Schlussangriff mit. 己の仲間どもは黄泉へ行った。己も死を望むのか。 Der eine ist der Brüder und so und überschreibt lediglich eine Verhaltensänderung in gewissen Situationen. Okay. Ah. Ah. Das ist jetzt auch cool mit der Silhouette, wo man sieht, ah, ich bin in die falsche Richtung. Habe ich nichts gelernt. Ah, okay, ich bin schlecht. Wo müssen wir durch? Da durch. Vielleicht hätte ich einfach sollen Sachen rühren, da Munition bekommen. Ich probiere es mal. Gib Sachen. Gut. Führe dem einfach Sachen an. Ja, okay. Wäre einfacher gewesen, als ich gedacht habe. Hätte man einfach Sachen müssen anrühren. Ist es ein bisschen wie. Ist das früher gewesen? Resident Evil oder so? Oder halt auch Monkey Island, das ist auch mit diesen Slides gewesen. Einfach da ist es noch cool gemacht mit der ganzen Perspektive und so und Kameraführung. Schon hübsch. Okay, haben wir den Sidescroller. Ja. Okay, ich sollte damit nicht aufhören parieren. Ah. Was mach ich? Ah, das Ding rühren ist super. そろそろしまいだ。もうすぐ来るぞ。 Er wird gleich da sein. Beeilung. Jetzt haben wir einfach die Brücke kaputt gemacht. Hure frech. Da nicht drüber wollen. Muss bestraft werden. 橋は落とされておる。 Die Brücke ist eingestürzt. Wenn sie eingestürzt ist. マブを通って、 Haben sie kaputt gemacht. 次まで参ろうぞ。 Langsam, sachte. Sieht wirklich nice aus. Schön atmosphärisch. Auf welcher Plattform ist das? In dem Fall ist es PC. Ich glaube aber, es gibt es auch für Xbox, PS5. Aber ja, nicht, kann nichts garantieren. Wieso bin ich so langsam? Macht da den Moonwalk über die Uhr. Über den kleinen Felsvorsprung dort. Ja, also ich weiß nicht, ob es. Oh, der rührt einfach Zeug da, aber ich glaube, es ist für andere Plattformen auch. 雨の中ババアどもを Das war so nicht sonderlich nett gewesen, aber ich habe gesehen, es leuchtet dort etwas, also habe ich den Knopf gedrückt. Entschuldigung. Sorry. Das war nicht mein Ziel gewesen. もう案ずることはない。かたじけない、若いお方。もし拙者の同志を見てはおらぬか。いいえ。されど、捕らえた者どもを上川村へ連れて行くと、 Kamikawamura. 鬼どもが話しておるのを耳にしました。ならば、拙者はそこへ向かおう。 Dann muss ich dorthin, die anderen sind mit dir, mein ご無事で。 Freund. Gut. Links, gehen wir links. Und ja, atmosphärisch ist definitiv. Ah, okay, doch nicht links vielleicht. Ah, da hat es etwas gegeben. Ist definitiv ein gutes Wort dafür. Es ist nämlich wirklich sehr atmosphärisch. Oder runter? Nein. Gleich da durch und irgendwie rechts oder so, dort bin ich noch nicht gewesen. Da hätte man noch rechts können, ja. Also gut, da gehen wir durch. Ist das gescheit, wenn ich drauf stehe? Ah. Okay. Wie kann man mit einem Schwert auf etwas draufhauen und dann zieht es die rauf? Macht das Sinn? In der Frage zu viel? Wahrscheinlich schon. Ah, jetzt sind wir da oben, das ist gut. Da durch wollen wir. Oh. Sehr dramatische Einstellung. Aber super. Regen ist immer so etwas, was man noch gut einschätzen kann. Also nicht gut einschätzen, ist etwas, wo schnell kann viel Qualität wegnehmen kann. Wenn ihr zum Beispiel Ghostwire Tokyo gespielt habt und dort den Regeneffekt gesehen habt, dann sind ihr vielleicht auch so enttäuscht gewesen wie ich von dem Regeneffekt. Während da finde ich es jetzt recht passend und atmosphärisch. Oh, grüezi miteinander. Und ade miteinander. Next. Also eben, wie ich schon gesagt habe. Sag lieber nichts. Lieber spielen und dann reden. Obwohl, das wäre nicht so eine gute Eigenschaft. Oh, ja genau. Jetzt, nachdem ich zwei bekämpft und besiegt habe, bricht es natürlich ein. Ist klar gewesen. Kein Weg zurück. Da hat es so ein Gate. Ich muss da reinlaufen. Da findet man sicher irgendetwas. Neuer Sammelgegenstand. Und da? Munitionskapazität ausgeschöpft. Also gut. Wie einfach alle enttäuscht waren von Ghostwire Tokyo. Hure traurig. Also enttäuscht ist vielleicht übertrieben. Einfach den Regeneffekt habe ich gefunden, geht gar nicht. Das Spiel selber ist okay gewesen. Also, ich habe es nicht durchgespielt. Also, ich habe es mal angetestet, etwa 3-4 Stunden. Und es ist schon ein gutes Spiel. Obwohl ich mir auch vorstellen kann, dass es recht repetitiv wird, aber ich habe das Gefühl, dass da ist er nicht, ist auch ein Kandidat für das. Ja, bisher ist es eher so ein bisschen. Es ist eigentlich einfach Parry, dann attackieren. Natürlich könnte man es vielleicht auch anders machen, aber. Oh. Sorry, das D-Pad gekommen, weil die Xbox-Controller. Okay. Nur weil es repetitiv ist, heisst es nicht, dass ich es kann. Das ist halt auch so. Ah, was? Da hinten wieder? Okay. Das ist jetzt so nicht der nächste Checkpoint. He? Und es bricht zusammen. Steffi, hast denn du Ghostwire Tokyo getestet und gespielt und hast es super gefunden oder so? Oder eben auch nicht? Ah, da hat's einen. Ich bin natürlich selber schuld. Schrein. Gegner in Rüstung. Ah, okay. Ah. Rühren wir einfach Sachen, oder? Ah, okay. Jetzt hat er mich kein einziges Mal getroffen. Nicht viel Positives gehört, TBH. Nein, aber mich gründlich informiert. Ah, okay. Ja, also es ist, ich habe das Gefühl, es ist so ein bisschen mixed, wie es angekommen ist, Ghostwire Tokyo. Ich glaube, die Stadt selber, also die, einfach Tokio halt, oder der Nachbau von Tokio, muss super sein. Ah, okay, ich bin nicht mehr am Steuer. Also ist auch super, sieht auch mega schön aus. Aber es ist halt einfach ein bisschen tot. Und nicht nur die Story, sondern auch wortwörtlich so ein bisschen boring, obwohl es so schön aussieht und so detailliert gemacht ist. Und schon sind wir wieder da. Und da haben wir noch etwas zum Aufnehmen. Nice. Die Wurfsterne sind nämlich noch. Wurfsterne ist falsch. Shurikens sind noch. Praktisch. Ja, wir haben Shuriken. Und mein Schwert. Oh. Ja, da mähen wir durch sie durch. Ja, okay. Unten rauf, oben runter, seitwärts, in alle Richtungen können wir unser Schwert benutzen. Ah. Köderbruck. Auf Brücken gibt es immer Samurai-Kämpfe. Das ist völlig normal. Das gehört einfach dazu. Ja. Oh, kommen wir rückwärts. Schau, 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 schau. Ja. Ah, der hat eine Rüstung, darum. Haben wir einen Wurfstern? Nein, habe ich nicht. Ich sehe mein Health natürlich unten gar nicht. Das ist aber eigentlich noch gut, weil dann sehen sie nicht, wenn ich schlecht spiele. Aber ich kann schnell da so. Ja. Da unten links, ich kann es so schnell ein bisschen so, dann sehen sie, wie das funktioniert in diesen Kämpfen und so. Oh, jetzt laggt es aber gerade. Komisch, ob das. Ah, ich weiss wieso. Hopp, gehen wir wieder in das. Ich glaube, das Spiel verträgt auch das Game Capture nicht so gut, weil es läuft nicht ganz so flüssig, wie es bei mir läuft. Habe ich das Gefühl im Stream. Aber sonst müsst ihr es sagen, wenn es unerträglich wäre. 何もかも取られた。何もかも。 So, schon noch heavy da, der Sound und so. Also. Atmosphärisch, aber fast ein bisschen deprimierend. Aha, Wagen weggestossen. Das können wir, das haben wir gelernt, schon als Kind. Aber wir sind scheinbar immer noch recht langsam im Wagenstossen. Ich habe nächste Woche Zivilschutz, da muss ich wahrscheinlich auch Sachen rumstossen. Ich weiß es nicht. Ja, sorry, Leiter. Dann? Nein. Oben bleiben. Ah, okay, durchs Haus durch. Oh, und da kommt einer. Du hast Rüstung, hä? Oh, ein harter Angriff. Bleib ruhig. Ich glaub, ist mein Controller voll am Vibrieren, wenn es da donnert. Schau mal. Das habe ich nicht richtig abgewehrt. Also gut, das haben alle so ein bisschen ähnliche Angriffe, dunkt es mir. Und es ist nicht, das hat schon ein, zwei Unterschiede, aber. Also, sind wir ehrlich, es ist auch nicht unbedingt ein Spiel, das man spielt für mega komplexe Combat und Schwierigkeitsgrad und weiß ich was. Sondern man spielt es, um auf die Brücke mit einem Schwert rumschwingen. Nein, für die Story halt. Und für das Erlebnis, weil also audiovisuell kann man ja nicht viel sagen. Im Gegenteil, man kann. Oh, okay. Ich habe gar kein Leben mehr gehabt, habe ich nicht gesehen. Oh nein. Ich habe schon lange nicht mehr gedrückt, he? Oder einen Schrein gesehen. Na gut, dann laufen wir jetzt schnell da durch. Da habe ich keine Zeit für dich. Ich auch nicht. Sag ich jetzt so, wahrscheinlich. Wahrscheinlich verliere ich wieder. So, es gibt ja weit mehr Spiele, die zum Zuschauen teilweise nicht so super angenehm sind. Wie zum Beispiel, wie zum selber spielen zumindest. Aber das Game ist eher als würde man einen Film schauen, gefällt mir richtig gut. Ja, also ich sage, ich glaube, das ist ein Spiel, wenn er es. Also, das Gameplay ist bisher eben so ein bisschen mittelmäßig spannend. Aber ich glaube, das ist auch etwas, wo man einfach ein Playthrough kann schauen von jemandem und dann hat man es auch erlebt. Weil ich glaube, also, es ist wirklich wie ein Film. Von dem her. Und so von der Steuerung her und Gameplay ist es bisher noch nichts Spezielles, aber also kommt darauf an, wie oft das man spielt, aber es ist zum Beispiel ein Game, das ich jetzt noch sehen kann. Für meinen Vater zum Beispiel. Ah, okay, der ist jetzt schon weg. Also vielleicht jemand, der nicht so mega viel gamet, aber doch ein bisschen. Mein Vater spielt doch ab und zu mal etwas. Und es ist genug challenging, wie man gesehen hat. Ich bin doch schon etwa dreimal gestorben. Dass es nicht ganz einfach ist. Aber ich glaube, wenn man ein bisschen reinkommt, ist es für so Hardcore-Gamer oder so, ist es wahrscheinlich eher etwas zum Erleben, als zum jetzt irgendwie eine Challenge haben. Aber ich meine, es gibt noch eine härtere, also eine schwierigere Stufe, aber die Frage ist, macht es dann einfach, dass die Gegner mehr Es irgendwo einen Schrein gehabt, nicht, dass ich nicht verpasse. Macht es dann einfach, dass die Gegner mehr Leben haben, was nicht sonderlich lustig ist, finde ich, wenn die Schwierigkeitsstufe einfach ist, die Gegner haben mehr Leben. Dann bin ich amigs sehr so ein bisschen unglücklich damit. Wenn es aber ist. Hat es da irgendwo einen Schrein? Ja, da hinten. Wenn es aber ist, dass sie vielleicht neue Moves haben oder so, oder schwierigere Moves. Ah, okay, da kann man. Ah, schau, da ist ein Schrein. Mehr Moves, oder schneller, oder andere Kombos. Finde ich das schon eher eine coole Art und Weise, zum Schwierigkeit erhöhen. Aber eben, also ich sehe jetzt da nicht, das Spiel könnte man meiner Meinung nach auch gerade so gut wahrscheinlich einfach auf easy spielen und dann die Story geniessen und die Atmosphäre. Was noch cool ist, was ich das Gefühl habe, es gibt mehrere Wege amigs zum Ziel. Also ich bin noch nicht sicher, aber es sieht ein bisschen so aus. Oder vielleicht ist da einfach wieder etwas zum. Aha, okay, ja, dann kann ich einfach wieder Sachen holen und Upgrades. Ah, okay. Also, Inside oder Limbo auch auf der Switch sind auch so Erlebnisse. Ja, Limbo habe ich auch durchgespielt gehabt, vor langer, langer Zeit. Inside habe ich, glaube, nicht gespielt. Limbo ist auch sehr, sehr gut gewesen. Was gibt es noch so für so Experiences? Also ich meine, es gibt viele Story-Heavy Games, so ist es ja nicht. Ich meine, was zum Beispiel der Troy auch immer am Mittwoch da auf dem brack.ch Stream spielt. Oder jetzt letzten Mittwoch nicht, weil ja der 4. Mai war. May the Force be with you und so. Aber Guardians of the Galaxy habe ich auch durchgespielt und Guardians of the Galaxy ist so ein gutes Story-based Spiel und der Combat ist jetzt auch nicht sonderlich challenging, also. Aber das Spiel ist eines von meinen absoluten Favoriten in der letzten Zeit. Von dem her. Und das ist auch, also ist cool. Das Gefühl ist jetzt etwas, wo man am besten in Ruhe spielt, vielleicht nicht unbedingt, wenn man die ganze Zeit muss reden und so und zulässt und das Audio genießt und die Stimmung. Und ich habe jetzt natürlich nicht so laut eingestellt, damit ich mich selber auch noch höre, weil das Gefühl, ich höre mich auch schlecht und das ist auch nicht so praktisch. Aber die mit einem guten Headset oder einer guten, also sogar eben an der PS5 oder so, oder Xbox, mit einem guten Soundsystem. Ah, ist jetzt du Angriff? Dann kann das schon sehr schön sein, da zum Spielen. Oh. Ah, ist halt schon gut, wenn ich immer davon rede, dass es mehr ein Erlebnis ist als ein Gameplay spielen und dann immer wieder sterben. Aber ja. Ich bin noch nie gut gewesen, eigentlich im Reden und Sachen machen. Aber ich bin am Üben. Ja. Und der Controller ist halt auch. Also ich muss einfach im Xbox-Controller nochmal schnell die Schuld geben, weil ich mag ihn einfach nicht so, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt schon Krampf in den Fingern. Ja, kleine Hände, zugegebenermaßen, aber. Moment, von daher bin ich gekommen. Nein. Ah, da ist ein Schrein, den habe ich einfach verpasst. Ich kann schon überall ein bisschen rein und so. Da hat es einfach noch so einen Kollegen. 貫く心の子がもう一つあったか。 Combo! Combo! Langsam. Ah, come on. So. Was habe ich da? Rückwärts-Drehangriff. Ah, okay. Nice. Man bekommt immer ein bisschen neue Moves, habe ich das Gefühl. Oder ich weiß nicht, ob ich die schon hätte und sie einfach nie gemacht habe, weil ich keine Ahnung habe davon. Das kann sein. Ah, jetzt noch etwas. Jetzt noch ein Häuschen zum Reingehen. Ja, da mal noch rein. Oh, vielleicht dir 止 helfen. めようとしたんじゃ。されどされど。そちはなせることを全て果たしたのだ。 Da, was du konntest. 他に拙者のようなものを見ておらぬか。 Guardians habe ich mir schon mal geholt für die Switch. Komme aber aktuell nicht so zum Zocken, aber habe auch schon viel Gutes gehört und mir darum geholt. Nicht, dass ich es noch vergesse, das ist bei mir immer eine Möglichkeit. Ja. Ich hab zum Beispiel noch Ratchet und Clank gekauft für die PS5 und das, glaub, einmal gespielt. Aber mehr oder weniger einfach vergessen, dass ich es habe. Aber ja, nein, Guardians kann ich wärmstens empfehlen. Ich weiß nicht, wie gut das auf der Switch ist. Kann ich nicht beurteilen, also auf dem PC durchgespielt. Und weil es ja doch grafisch doch auch ein sehr eindrückliches Spiel ist, weiß ich nicht, 気を抜くでない。 ob es dann でない。 auch so eindrücklich ist auf Switch, aber ich meine, die meisten Ports sind ja nicht schlecht. Also. Beziehungsweise, mal bei der Switch ist es meistens ein Port, weil ich glaub, ist ja nicht extra für die Switch produziert worden. Der hinten dran. Ach, das kleines Tänzli. Was ich nicht gerne habe, ist in dem Spiel, wenn man einen hinten dran und einen vorne dran und. Okay. Schon ein bisschen deprimierend da, amigs der Sound. Wenn man einen von hinten angreift und einen von vorne. Ich habe es noch nicht so im Griff mit dem, ja, der Knopf da. Aber so geht's auch. Einfach umdrehen und reinschlagen. Ja. Ja, da kommt nochmal einer. Kehren. Kehren. Unten rauf. Oh, jetzt habe ich ein Ding gerührt da rein, weil ich spiele fast nur im Handheld OLED. Ah ja gut, das stimmt. Ja, grüezi Bionic Max. Ich kann. Hast du nicht das Giveaway gewonnen am Mittwoch? Jetzt bin ich mir nicht ganz sicher. Ich bin nur kurz da gewesen. Aber ich glaube, ich habe gesehen, dass du das Giveaway gewonnen hast. Ja. Gratuliere dir mal. Ja, ah, falsche Richtung. Umdrehen. Jetzt musst du nicht so weit weg sein. Jetzt kommst du da hin. Zweimal hintereinander, genau. Das bist du ja. Darum weiss ich es noch. Ja, hoi und schön bist du da. Hoffe, geniessest deine Giveaway-Sachen. Da, also das Grogu-Plüsch hat jetzt so auch noch genommen. Und meine Frau hat es noch viel mehr genommen. Die will unbedingt so ein Grogu-Plüsch. Also eigentlich ich vor allem, aber sie auch. Also ich erwähne es jetzt einfach, weil sie vielleicht zuschaut und dann vielleicht schenkt sie mir eins oder ich ihr. Wollte das auch noch spielen? Wie ist das Spiel? Bin bekannt, ja, das bist. Ja, also Präsentation, Audio, Kamera, Atmosphäre, alles super. Also top sogar. Steuerung, Gameplay, Steuerung ist okay. Also eben so Sachen, oder? Jetzt bist du da und dann wird es so ein Side-Scroller, das ist schon sehr, sehr schön. Und auch wirklich gut gemacht. Combat ist nicht sonderlich anspruchsvoll, aber es funktioniert. Und es ist eigentlich ein einfaches System mit Parieren und zwei verschiedene Arten Attacken. Also leichte, wo es verschiedene gibt. Einmal so, einmal so, einmal so. Und dann gibt es noch die schwere und schwere Combo und dann gibt es noch. Ah, jetzt mag ich nicht mehr. Aber Ausdauer. Aber sonst ist es, also es ist nicht sonderlich ein aufwendiges System, aber es funktioniert und es fühlt sich gut an. Und eben, ich glaube, das Spiel, 99% davon ist Atmosphäre und Story. Und wenn man so alte japanische Filme mag, dann ist das natürlich sehr authentisch. Ich kann es empfehlen bisher. Vielleicht nicht für jeden, aber. Auch die, oh, so, jetzt muss ich aufpassen, einen Chat gelesen. Ah, das ist einer mit Rüstung, darum mache ich dem nicht. Dass ich die Angriff machen. Jetzt, aktuell recht viel so Japan-Style-Games. Ja, Ghost of. Ghost. Entschuldigung. Ghost of Tsushima. Oder wie es geheißen hat. Habe ich nicht gespielt. Tatsächlich. Ist auch noch etwas, was noch auf meiner Liste ist. Sifu, ja. Das ist dann aber sehr challenging und nicht unbedingt etwas für mich, weil es auch so ein immer wieder das gleiche Spielen ist. Ghostwire Tokyo ist auch erst gerade rausgekommen, ist auch. Ist vielleicht nicht Samurai-themed. Nein, ich habe Ghost. No, das habe ich nicht aufgepasst. Ich habe Ghost tatsächlich nicht gespielt. Oder noch nicht. Das ist noch etwas, was noch auf meiner Liste ist. Jetzt muss ich all das nochmal machen, weil ich wieder verpasst habe, dass es irgendwo einen Schrein hat. Wahrscheinlich. Eigentlich finde ich, ich hätte das so können machen, dass die Schreine einfach automatisch aktiviert werden, wenn man dran vorbeiläuft. Das ist ein bisschen unnötig, aber ja. Ich bin ja nicht so mega aufmerksam, was so Sachen angeht. Ja, unbedingt zocken, ja. Das habe ich schon ein paar Mal gehört. Werde ich dann auch machen, wenn ich mal dazukomme. Ist definitiv weit oben auf meiner Liste. DLC nicht unbedingt, aber das Game schon. Okay, das ist gut zu wissen, danke. Ist dann der DLC einfach nicht so spannend, oder? Ist auch nicht so lang. Also das ganze Game ist 15, 20 Stunden. Ja, okay, das geht. Hat man die Möglichkeit, ich bin so einer, der eher so ein bisschen durch die Story durch... Also ich mag zum Beispiel... Ich bin nicht so ein Nebenquest-Typ. Nie gewesen. Wenn ich so ein Spiel spiele, eben wie zum Beispiel Guardians of the Galaxy, wo wir vorhin gerade drüber hatten, gehe ich eigentlich größtenteils einfach durch die Main-Story durch. Und dann... Also wenn mir sie gefällt. Wenn mir sie nicht gefällt, mache ich schon noch ein bisschen Nebenquests, aber... Da wirklich kein Schrein, oder? Ah, da rein. So leuchtet es. Dann bist du noch schneller. Ah, okay, also... Wenn man die Story durchrusht, dann... Aber kann man auch, also weißt du, weil zum Beispiel... Bei Witcher 3 war es so gewesen, dass ich habe Witcher 3 auch nicht durchgespielt, aus dem Grund, dass ich das gespielt habe, 5, 6 Stunden oder so, oder noch mehr. Und dann bin ich nicht weitergekommen in der Main Story, weil ich zu wenig Levels hatte. Das heisst, ich musste, also ich bin gezwungen worden dazu eigentlich, Nebenquests zu machen. Und ja, die Quests sind genial bei Witcher 3. Aber ich habe einfach keinen Bock auf das. Ich wollte einfach weiterspielen. Ich wollte die Story. Und dann bin ich halt dort auch ein bisschen deprimiert gewesen und habe es dann nicht weitergespielt. Und so halt eines von den besten Games in den letzten, weiss auch nicht, 10 Jahren oder so. Oder wie alt das jetzt auch schon immer ist. Halt nie wirklich durchgespielt. Für ganz viel anderes, so ist es nicht. Aber sehr, sehr cool. Ja, also das Spiel da ist auch sehr, sehr cool. Ah, ich habe voll die Munition. Dass man nur 3 so Shurikens hat, ist fast ein bisschen schade. Nach all dem Japaner-Style würde es mich nicht wundern, wenn das nächste Assassin's Creed auch Japan... Ja. Ich meine, ist es jetzt sogar schon bekannt, was es wird, das nächste? Bin mir jetzt nicht sicher. Ich habe irgendetwas mal gehört. Aber ja, es könnte gut sein, dass es das ist. Oder das wird. Auch, weil ich meine, die Epoche ist halt auch sehr beliebt, gell? Und sie ist auch mega spannend. Also, ich kann mich nicht beklagen. Also Epoche und Kultur, nicht nur. Mit Familie sind halt so Games wie Witcher viel zu lang. Ja, ja. Das kommt noch dazu. Ja. Gut, der Teil mit Familie merke ich dann erst ab dem September, aber es ist ja sonst fast ein bisschen zu lang. Wo soll ich 100 Stunden finden? Ja, eben, ja. Und vor allem, ich spiele nebenbei auch noch Rocket League recht viel. Immer noch. Und dann hast du halt auch nicht so viel Zeit für mega viele andere Games. Ich gehe für September, ja, danke vielmals. Ist das mein Vater? Nein, oder hat er so einen Speer? Ah, okay, der greift noch schnell an. Aber eigentlich sollte es nicht so schwierig sein. Gegen Speer musst du einfach immer näher bleiben. Damit er seine... Damit er seinen Reach nicht kann ausnutzen kann. Oh. Oh, okay. Einfach ist er nicht. Darum liebe Games von ca. 20 Stunden. Ja, das Spiel da, soviel ich weiß, geht nur etwa 5 Stunden. Also es ist nicht ein mega langes Spiel. Aber eben, es ist ja auch Story-based. Story-based, welches Spiel ist nicht Story-based, aber... Ja, so machen wir da Tänzli. Bitte was? Okay. Jetzt hätte ich Angst vor diesen Schwertli-Menschli da. Komm, kommst du wieder. Eins. Okay, und jetzt? Habe ich deine Kollegen alle runtergeschnitzt und jetzt kommst du wieder. Das ist ein armer Siech. So. Kommt ja aber auch aufs Quest-Design an, speziell von den Nebenquests. Die können entweder ein Bauer, der dich beauftragt, seine Felder zu ernten sein, oder auch Zusatzatmosphäre oder mehr von Auswirkungen oder so zeigen. Ja, das stimmt. Ich meine, eben, ich sage, es gibt gute Nebenquests und es gibt schlechte Nebenquests. Ja, auch von mir GG für im September. Meine Töchter, mein Töchterli ist jetzt knapp 6 Monate alt. Ja, schön. Gratuliere auch noch. Ist ja doch 6 Monate. Töchterli, herzig. Ja, sorry, wo bin ich? Eben, ja, es gibt gute und schlechte Nebenquests. Und ich würde nie sagen, Witcher 3 hat schlechte Nebenquests, aber nee. Ich mag einfach nicht so Nebenquests. Ausser sie. Also, wenn es gibt Quests, die mir recht gefallen haben. Also, ich sage das Beispiel immer recht ungern, aber bei Cyberpunk hat es einen Nebenquest gegeben mit den Taxis, also mit den AI-Taxis. Der war extrem unterhaltsam, der Nebenquest. Aber auch den habe ich erst vervollständigt, nachdem ich das Spiel fertig hatte. Sorry, Story. Jetzt, wo ich einen Gamer-Room habe, ist es wieder ein bisschen besser, aber vorher konnte ich nicht können, so ab 18 Games in der Stube spielen. Ah ja, stimmt, das macht auch noch Sinn. Aber cool, ist ein Gamer-Room, nice. Meine ist schon 10. Oh. Also muss leider noch etwas arbeiten. Schade, aber also, viel Spaß trotzdem und ein schönes Weekend dann und danke für den Lurk. Ja, 10 Jahre ist ein bisschen älter als 6 Monate. Etwa 9,5 Jahre älter. Sorry. Schon meine Dad-Jokes am Trainieren, aber sie funktionieren noch nicht so gut. Ja, das sieht auch unschön aus da. Das ist auch nicht unbedingt ab 14 oder ab 12. Ja, mal, in der Schweiz vielleicht schon. Aber das ist ein bisschen sehr brutal, muss ich sagen. Uh oh. Ja, wo ist unsere Schwester? Oder sind wir jetzt echt der Vater? Nein, wir sind schon da. Aha, üb noch ein bisschen, hast ja noch ein paar Monate Zeit. Ja, also ich habe schon ein paar gute gemacht, so ist es nicht. Meine Frau hat zumindest gelacht. In Panik säckelt man meistens am Kreis, oder? Ah, sorry. Ich habe die ganze Dramatik aus dem Moment, wenn ich so Sachen mache. Wo es so schön gemacht ist und die Kameraführung so cool ist. Dort oben. Ich habe mich zuerst jetzt gar nicht gesehen, dass ich dort oben bin. Aber irgendwie, da hat es irgendeinen Bug. Wenn man also Vorsprünge läuft, dann macht er den Moonwalk aus irgendeinem Grund. Dass die alle nur 2 Swings brauchen, ist auch nicht Also gut, ich meine, es ist absolut realistisch, weil wenn du zweimal mit einem Katana angeschnitzt wirst, dann gehst du meistens um. Aber da nicht. Dürfte ruhig ein bisschen mehr sein. Kann ich da oben durch und euch schnitzen? Der hat eine Rüstung, aha. Shuriken. Shuriken. Also gut, gerade wollte fragen, was du daran nicht realistisch findest. Ja, also. JC Faro, hoi, danke für den Lurk. Oh. Oh, oh. Ciao, 8 Bit Linde, ja, das muss ich nicht vorlesen, das ist nicht an mich gerichtet, danke. Sorry, ciao. Ah, zu den Gegnern, gut. Also auf eine Art ist schon noch satisfying da mit dem Schwertli. Aber es ist schon einfach parieren, angreifen. Man kann eigentlich gar nicht anders, weil wenn man da probiert, dann läuft man meistens einfach rein. Aber ich meine... Oh, oh. Oder sobald ich irgendetwas Neues probiere, klappt einfach nichts mehr da. Ja. Und gut ist. Das funktioniert. Oder einer mit Rüstung, die mag ich nicht so. Jetzt habe ich zu früh pariert, das heisst, man ist dann stunned. Come on. Entschuldigung. Sorry. Ja, Fehler gefunden. Laufen da voll durch Stroh durch. Oder Bambus. Wahrscheinlich Bambus. Oder Stroh. Ja, Schrein. Eher Bambus. Da durch. Dann muss man schon zurückgehen. Es sieht schon noch cool aus, wie man dort hinten rumläuft. So. Ich habe das Gefühl, es ist ein Film, aber eigentlich ist es ein Game. Oh. Chills, Mann. Du einen Stress hast. Hilf mir bitte. Das hätte ich dir helfen. Ich finde die Musik super. Ja. Auch sehr authentisch. Ich weiß nicht mal, ob das Spiel von einem japanischen Studio ist oder nicht. Weil... Ich mir, hätte mir jetzt können helfen und habe nicht. Ja gut, er hätte ich nicht wollen. Oh. Da haben sicher noch Gegner, die Finten machen, wenn das mit dem Parieren genug hast können leben. Üben, sorry. Das kann gut sein, ja. Höchstwahrscheinlich. Das wäre auch gut so. Weil es macht es dann ein bisschen spannender. Ja. Das ist ein Bogen. Ich habe ein Schwert. Ah, Moment, ich glaube, ich muss... Ich habe nicht aufgepasst, ich glaube, ich muss seine Pfeile abschiessen oder so. Hä? Abschiessen? Da nochmal schnell und dann lassen wir den anderen dort einfach liegen. Also jetzt. Geht das überhaupt? Durch Sprinten kannst du Gegner schneller erreichen. Und wo war Sprinten gewesen? Hallo? Ah, da. Okay. Es braucht einen neuen Knopf auf dem Controller, dann komme ich schon nicht mehr klar. Für so Zeug bin ich zu alt. Auch wenn ich vielleicht nicht so ausgehe, aber ich bin zu alt. Da wieder schnell. Gut, ciao. Dann sprinten wir zu dem da. So, jetzt. Bogen feuert langsam, ermöglicht aber genaues Zielen. Ah, kann ich jetzt einen viele Bogen haben, oder? Auswählen. Ah ja. Machen wir das doch gerade mal da, auf der hier. Schlecht. 馬もですかい。犬猫でも生かしておくなというお言いつけだ。もったいねえな。わしらが連れてくってのはいかがですかい。すぐ気づかれちまうさ。さっさと。 Ich zum Reden gewesen, ich fliege einfach einen Schurigens Flug. Next. Du noch. Er kickt dir einfach nach jedem Angriff ins Gesicht. Vielleicht ein schwerer Angriff. Ja. Schlussendlich haben wir es dann geschafft, einfach mit einem Säckchen. Man kann da aber scheinbar noch sprinten, das habe ich nicht gewusst. Was ich auch noch... Ah ja, ich kann noch... Es gibt noch Rollen, das habe ich auch nicht gewusst. Aber also ich glaube, das ist jetzt dazugekommen. So macht man die Türen auf. Haha, kenne ich mehr als zwei Buttons, direkte Überforderung, ja. Bist du ein Gegner? Nein. Ah, Schrein. Schreini, Schrein. Der Schreiner. Ah, ja, das ist natürlich einfach. Ah, danke vielmals, Pferd. Kann ich dir helfen? Ich kann ein bisschen draufstehen, wenn du willst. Hilft das? Sorry. Gehen wir mal da runter, wo es brennt. Ui. Oh, okay, das sollte man glaube ich nicht einfach reinlaufen, da müssen wir irgendwie etwas beachten. Schiessen da mit Pfeil. Muss ich da säckeln? Einfach ausweichen, schnell. Bin wir da hinter dem da? Ja, nein. Au, komm, nein. Da ist wieder einer, der es nicht chillt. Da, da. Ah, aufpassen wegen dem Pfeil. Dodge! Da haben wir das überlebt. Aber da kann auch mal ein. Manchmal bin ich so unfähig. Ah nein, das ist wieder... Dass man einfach auf den draufstehen kann, ist schon noch recht interessant. Also, nochmal. Jetzt machen wir das da souveräner. Baum hat sicher auch. Das hat aber den Baum angezogen. Komm, komm, komm. Nehmen wir den Pfeilbogen für. So. Was höre ich da für so... Ah, jetzt der Pfeilbogen. Ah, das ist nicht der Pfeilbogen. Der Pfeilbogen. Easy. Aha. Gell, gestern. 8-Bit-Linde. Sorry, ich kann gar nicht lesen, aber ich bin gerade verwirrt wegen dem Lego. Wegen der Lego-Sache. Was völlig okay ist. Tollneck von Horizon Dawn. Horizon Zero Dawn. Oder, wie heisst das neue? Horizon Frontiers, ich weiß nicht. Habe ich auch noch nicht gespielt. Haben wir das schon gespielt? Aufpassen. Ein Kollege, der immer sagt, sucht er schon Ausreden, der Blake. Der Blake sucht immer Ausreden. Das gehört dazu. Ah, Shuriken. Das ist jetzt auch eine mega coole Kameraeinstellung. Ne? Das sieht wirklich aus wie ein Film. Jetzt nicht. Ah, da. Uiuiui. Da hat aber eine schon rechte Sauerei hinter da, ne? Und einen Shuriken angerührt. Aber die auch angreifen, wenn sie kommen. Oh, das ist vielleicht nicht so gescheit. Einfach abwehren. Okay, die Bücke geht auch nicht. Ich sag einfach schneller. Noch immer funktioniert. Einer ist das Kabel, der Controller, das Internet. Bei uns Gamer ist immer jemand anders schuld. Ich sehe grad fast gar nicht da. Ja, das Kabel, der Controller, das Internet. Oder? Bei Streamer ist immer der Chat schuld. Ja, stimmt, Chat ist schuld. Ich muss immer Chat lesen, das ist das Problem. Darum kann ich mich nicht konzentrieren. Und spielen. Ich kann eigentlich immer das Gleiche machen und das ist halt so ein bisschen... Bei meiner Freundin immer ich, aber sie ist auch kein Gamer. Oder der Control. Ja gut, also eben, ich habe so verkrampfte Hände jetzt gerade. Es ist, also ich weiß nicht, wie man mit Xbox-Controller so viel kann spielen kann. Ich mache einen Witz, es ist nicht so schlimm. Xbox-Controller sind schon okay. Aber wenn man natürlich etwas wie Rocket League spielt und für das immer einen PS5-Controller braucht und so viel einen Controller in der Hand hat, irgendwie 2400 Stunden in dem Spiel, also dann hat man natürlich schon ein bisschen Probleme mit einem anderen Controller. Aber für das Spiel geht es jetzt noch. Elden Ring würde ich so nicht spielen. Gut, Elden Ring wollte ich grundsätzlich nicht spielen, aber die polarisierende Meinung halte ich mal für mich. Ich finde, Xbox Beste ist es fair. Controller, aber verstehe ich. Ja gut, das ist es fair. Ja, also eben, die Diskussion haben wir vorher schon gehabt. Ich glaube, es gibt wie so zwei Lager. Und ich bin halt schon immer im PlayStation-Lager gewesen. Perfekt. Von dem her wird sich das auch nicht ändern. Und wenn ich Rocket League mit einem Controller spiele, dann werde ich nicht den anderen für andere Sachen brauchen. Eben, es geht mir schon ein bisschen in die Finger, aber das ist wahrscheinlich einfach, weil ich den PS5 oder PS4 Controller oder was auch immer anders habe. Oh, das ist mein Alter. Sehr gut möglich. Bester Controller, N64 Controller. Ja, na gut. Jetzt gehst du ein bisschen zu weit. Dort hat man dann amigs Fingerkrämpfe gehabt. Ich meine, wenn wir... Gut, eben, ich meine, wo wir noch N64 gespielt haben, sind wir vielleicht 13 gewesen oder so. Also ich zumindest. Oder noch jünger. Und dann hat man natürlich noch bewegliche Fingerli, aber den Controller hat man jetzt wirklich gar nicht können brauchen, meiner Meinung nach. Gut, nicht so schlimm wie der... Was war das? Der Gamecube Controller. Boah. Ah, schau. Sieht cool aus. Sehr nice. Ur nice gemacht. Ich habe mir nur einmal eine PS gekauft, weil ich einen günstigen Blu-ray-Player haben wollte. Ja, Ist er wirklich günstiger gewesen als ein Blu-ray-Player? Kann man nicht, also gut, ich weiß noch, bei einer gewissen Zeit ist es so gewesen, dass Blu-ray-Player fast teurer gewesen sind als, was ist das gewesen, PS4. Aber ich meine, mittlerweile bekommst du ja einen Blu-ray-Player für 50 Stutz wahrscheinlich oder so, ne? 斎藤殿。 Damals schon, okay. Also das war so ein bisschen zu dieser Zeit gewesen. 奴らの計りごとにまんまとはまり、肝心な時に Brutal viel 居合わす günstiger. ことができず。弘樹殿、おやめ。 Ich mag mich auch irgendwie an so eine Zeit erinnern, aber ich glaube, da habe ich schon ein PS gehabt. Also. 死が待つのみじゃ。 Also sogar eine PS5, die. ならば死と出会うまで。 Also nicht nur Controller, sondern ich habe auch einen PS5. Ah, muss ich da rauf? Bin ich von da gekommen? 単なる襲撃 Ich ではない。 weiß nicht. 恐れゆえの Aha, mit dem Nintendo Controller nie Mühe gehabt, aber habe grosse Hände. Ja, eben, das ist es. Also meine Hände sind. Da. Wir haben keine Banane aufs Drehen. Nein. Meine Hände sind klein, sehr klein. Und ja, das ist ein Samsung Galaxy S21. Das ist meine Hand. Und das ist das kleinere Samsung, also das ist kein grosses. Aber wenn du so kleine Hände hast, dann ist halt einfach, ich habe das Gefühl, dann ist der PS4-Controller einfach besser. Wer braucht einen Player heute noch, wird alles gestreamt, ja, das stimmt. Ja, das war, glaube ich, noch PS3 gewesen, also schon einige Jahre. Ja, stimmt, PS3. So eine habe ich auch mal gehabt, aber ich glaube, die mein Brüder jetzt, ich weiß es nicht, irgendwo ist die. Da bin ich? Der Top. Da wieder etwas umrühren. Umshooten da mal. Ist auch eine Möglichkeit. Ist auch eine Möglichkeit. Jetzt? Kann ich da jetzt drüber oder so? Nein, das ist einfach, ich konnte da hinlaufen, um die zwei dort wegschwemmen und jetzt, also gut, gehen wir da runter. Passt für mich. Entschuldigung, ich habe den Mute-Button gesucht, bevor ich gehustet habe. Also, manchmal weiss ich nicht, was mein Hirn macht. Ich habe es so angeschaut und dann habe ich es einfach weggeklickt. Ich habe gerade letztens mit einem Kollegen geredet. Unglaublich, wie kurz der Lebenszyklus von der Blu-ray war, wenn man bedenkt, wie lange VHS und DVD gelebt haben. Das stimmt, Blu-ray gibt es gar noch nicht so lange. Im Vergleich zu dem. Aber wir haben halt natürlich auch viel Fortschritt gemacht. Und jetzt haben wir immer noch Blu-rays. Irgendwann kaufst du eh einfach nur noch eine SSD und auf der ist dein Film drauf oder was auch immer. Film SSD, einfach. Kannst du noch in deinen SSD-Player rein tun. Oder sorry, in deinen NVMe PCI Express SSD Player. Okay, hat einfach noch Sachen um. Au, der hat einen Speer. Au, hör auf. Au. Kannst du jetzt mal chillen? Leck, bist du mühsam. Oder eben alles gestreamt. Jeder will heute sofort und kann nicht warten. Ja. Ja, das ist so. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, das Streaming-Zeug, ich mag es ja schon. Also ich habe Netflix, ich habe Amazon Prime und Disney Plus. Also ja, vollständig übertrieben. Aber da komme ich nicht rein. Aber es wird irgendwie ein bisschen zu teuer, habe ich das Gefühl. Ich muss doch irgendwo da durch, ich weiß nicht wo. Es wird einfach irgendwie langsam ein bisschen zu teuer und vor allem auch Netflix, wo immer Preise erhöht und... Wo bin ich da? Sorry, ich bin gerade verwirrt. Ich war ein bisschen auf Autopilot gewesen. Muss ich da rauf? Eben ja, ich weiß, was ich meine. Es ist einfach, das Streaming-Zeug ist einfach langsam ein Es sind ein bisschen viele Plattformen irgendwie und man weiss nicht mehr wirklich, was braucht man jetzt und was braucht man nicht und. Ah, wir sind wieder da. Ist recht weit weg von dem, wo wir vorher waren. Also, und was wir jetzt auch noch machen bei Netflix ist, weißt du, was ein Blu-ray kostet? Nur ein Film. Ja gut, das stimmt. Eben, also ja, es ist schon günstiger, aber gleich. Jetzt, ich meine, früher hast du einfach Kabel-TV gehabt, oder? Also Steckdose. Mit dem da wieder reden. Überspringen. Ah, jetzt echt da hinten. Da hinten hat sicher irgendwo einen Schrein. Und jetzt hast du einfach irgendwie 5 Streaming-Dienst-Abos, die gar nicht mehr richtig. Also wo teurer ist eigentlich als das Kabel-TV. Aber wir haben zum Beispiel kein TV-Abo daheim. Also wir haben einfach nur Prime, Netflix und Disney und halt YouTube. Und so. Aber. Ah, da hat es einen Schrein. Ist gut, da habe ich den vorhin verpasst. Ne? Und dann denkst du ja, wie du sparst Geld, oder? Weil das TV-Abo brauchst du ja nicht mehr. Heutzutage wird das TV-Abo zwar eh nachgerührt, aber früher hätte das noch etwas gekostet. Und jetzt zahlst du einfach hure viel für die Abos und hast gleich nicht alles und brauchst dann das Abo zum das schauen und das zum Star Wars Sachen schauen und so weiter und so fort. Mir fehlt noch Prime, aber das löse ich so monatsweise. Rushen dann Serie durch und fertig. Ja, das verstehe ich, das haben wir auch schon ein paar Mal gemacht. Ich habe es einmal eigentlich wieder abbestellt gehabt. Aber dann vergiss ich es amigs wieder, oder? Dann bestelle ich es einfach nicht ab, obwohl ich vielleicht sollte. Weil ich es eigentlich gar nicht brauche. Aber jetzt im Moment haben wir jetzt noch geschaut, Marvelous Mrs. Maisel. Zum Beispiel, das ist auch recht gut. Das ist so, ich warte, bis einer alles am Paket anbietet, im Paket anbietet, das wäre nice. Ja, das stimmt. Einfach so ein Päckchen. Mit allem. Da bin ich auch. Aber das wird es wahrscheinlich auch nie geben, weißt du? Ja, bezüglich Lebenszyklus von Technik, ich habe noch Musik auf Minidiscs aufgenommen. Das habe ich sogar auch. Da bin ich auch schon gewesen. Okay, jetzt bin ich ja wirklich am zu wenig aufpassen, scheinbar. Das habe ich tatsächlich auch noch gemacht, ja, aber Minidisc hat nicht sonderlich lang gelebt. Okay, ich laufe im Kreis. Nice. Was ist das da? Vielleicht finde ich noch raus, wo. Ah, da hat es einen Wagen. Wagen muss man stoßen normalerweise, oder? Nein. Okay, scheinbar doch nicht. Das ist das Haus. Kann ich das Haus rein? Nein. Bin ich jetzt? Wieder dort oben. Ah. Jetzt gerade sehe ich es nicht so gut, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich weiß nicht, wo ich durch muss. Hindern. Nein. Ich stehe nur zum Sammeln. 87er, ich bin ein Jahr jünger. 88er. Von dem her, ja. Minidisc alles noch miterlebt. Come on. Wo ist da das Zeug? Ist sie da aber? Hitparade am Sonntagnachmittag auf Kassette aufgenommen. Vielleicht muss ich gleich da runter, hä? Nice, die Hitparade von DRS3. Da muss ich sicher von da her kommen. Definitiv. Ah. Ich habe früher noch kennt ihr die Schlumpfmusik-CDs? Die sind auch gut gewesen. Oder Bravo Hits natürlich, die kennen wir sicher alle noch. Die gibt es, glaube ich, jetzt sogar noch. Ja, bin auch noch vor dem Radio gelegen mit dem Finger am Abzug, um mein Lieblingslied nicht zu verpassen. Wo bin ich? Ach, da hinten weg. Also jetzt ernsthaft, ich muss doch sicher irgendwo da durch. Ah, weißt du was? Habe ich das schon gemacht? Das habe ich einfach nie rechts über wahrscheinlich. Ja, da. So lange gebraucht, sorry. Die Schlümpfe, ich habe es geliebt, ja, ich auch. Piracy von den 90er Jahren. Ja, ist es eigentlich illegal gewesen, Sachen aufzunehmen? Nicht, oder? Macht ja keinen Sinn. Man hätte es ja können schauen in dieser Zeit. Ja, nein, das war ziemlich sicher legal gewesen. Das frage ich noch. Das ist nicht so, dass ich mich das in dem Alter mit dem befasst hatte. 遅すぎだ。腹をかき砕いてやれ。 Die Ohrenwürmer auf Kassette gehabt. Ohrenwürmer, sagt mir irgendetwas. Keine Schule sind. Ja, die guten alten Zeiten. Ah, da bin ich eigentlich schon mal gewesen. Nice. Jetzt bin ich wieder da. Das ist der mit dem huren Speer, der so huren nervös ist die ganze Zeit. Jetzt erstmal den da und jetzt kann ich mich auf den konzentrieren. Komm. Ja, geht doch. Ohne Nacht ins Bett. Ja. Ich könnte es dir zwar nicht vorsingen, aber ich weiss, glaube genau, was du meinst. Ohne Nacht ins Bett. Mal. Also, jetzt bin ich am richtigen Ort. Vielleicht. Heiko, gerade jetzt. Ja, genau. Das ist Ohrenwürm gewesen. Yes. Eieiei. Manchmal ist mein Gedächtnis recht unfähig. Einfach damit ist nicht gesagt. Wie meine Hände auch scheinbar. Schon ein bisschen dramatisch da. Was, Pfeil? Sicher nicht. Schwert. Schwert ist korrekt, nicht Pfeil. Oh, falsch Knopf. Shuriken. Pfeil. Ich bin jetzt kein Samurai mehr, ich bin jetzt der Legolas. Leider habe ich kein Pfeil mehr, also bin ich kein sonderlich guter Legolas. Oder? Da jetzt etwas verleuchtet. Ein Shuriken. Bo-Shuriken, sorry. Das ist ein Bo-Shuriken, das ist kein normaler Shuriken. Wahrscheinlich, keine Ahnung. Und wieder eine Brücke, da gibt es sicher einen Kampf. Shuriken. So, und dann. Ah, der hat einen Speer. Ich mag Speer nicht. So. Der hat eine Rüstung. Jetzt sieht man das im Hütli, das er hat. Ich weiss, dass es ein Helm ist, aber ich sag dem Hütli. Aha. Und ich habe keine Ausdauer mehr. Ich kann aber keine Namen merken oder auch sonst eben super vergesslich. Aber ich glaube, in meinem Gehirn hat es gerade am Eingang ein Sonderplätzchen mit so aufdringlicher Beleuchtung, wo jeden Songtext ausgestellt und aufbewahrt hat. Das ist ein sehr gutes Bild, das du mir gerade in den Kopf gesetzt hast. Sehr, sehr nice. Aber ja, bei mir ist es wahrscheinlich auch etwas so. Beziehungsweise bei mir sind es noch irgendwelche Cartoons wahrscheinlich, die dort auch noch ausgestellt sind. Oh. Eine richtige Samurai. Wie gerüstet das? Ist doch, oder, nein, das ist Karate mit Verteidigung und nicht Angriff. Also einfach stehen, parieren und dann zweimal drücken. Ist, ah. Hör auf. Hör auf mit dem Speer. So. Ist auch eine schöne Szene da, ne? Sehr nice. Sehr nice. Gefällt mir. Haben wir eigentlich für Zeit? Ich habe nicht groß aufgepasst. 15:41. Also gut. Horizon Forbidden West, so heisst es. Haben wir etwas angerührt? Ah, ein Pfeil hat er mir angerührt. Mit seinem Bogen. Jetzt hör auf mit! Ich hab jetzt da gerade einen Schrein gehabt. Dann noch der Speertyp. Ah, du regst mich auf. Schuriken, Schuriken. So. Also, nochmal. Das haben wir noch gesehen. Der kommt der Bogentyp. He? Einfach schnell säckeln. Aha! Zwei Beine. Aha. ヒロキ殿、生きておられたか。愛子殿は、愛子殿はいずこに。道場に。だが言っては Im ならね Dojo. Dojo habe ich jetzt auch noch verstanden. たとえ何人束になろうと拙者を止めることはできぬ。 Oder eigentlich das Licht weniger hell machen. Ah ja. Also das Keylight muss ich mir also auch noch überlegen da. So noch nice. Aber ich habe kein Geld. Oh, das sieht nach einem Boss aus. Oder so. Oder ist es der andere sogar vom Anfang vom Spiel? Wo jetzt. Ja, ey, das ist der hat so eine komische Nase. Soll ich ihm sie abgeschnitten haben? Bin ich? Weiß ich nicht mehr. Aber ich glaube. 会うたことがあるの。この手でその傷を負わせ、己が生き絶えたのを見届けたはずじゃ。 Scheinbar bist du nicht gestorben. この村は我を墓に留め置きたくないようだの。あの女が最後まで呼んでおったのはお前の中。我がその苦しみを終わらせてやるまでな。 Ja, also gut. Schnitz, Schnitz. Mal schauen, ob der schwierig ist. お前は全てを Pfeift auch mal ein bisschen mehr an. 調和を乱したお前など取るに足らぬ。 Ist das jetzt echt unvermeidbar gewesen? Oder bin ich einfach schlecht? 戯れはもうよい。黄泉へ行け。 Guesses in chat, I guess. 愛子。 Ich hätte gesagt, A. Ich glaube, das ist schon unvermeidbar. Ich glaube nicht sicher. Vielleicht auch nicht, wenn es jetzt ladet vorher, dann nicht. 愛することはございません。傷は不幸ございますが、私がついております。 Unvermeidbar, danke. Da bin ich nicht der Einzige, der das, 逃げました。 der das denkt. 大事はございません。ひとまずは Teil der Story. 皆が待っておりますので、 Scheint so. まだまだすべきことがございます。愛子、そなたなしには皆何もできぬ。拙者もしかり。 Ich habe noch nie verstanden. 私もでございます。我々はどちらかが欠けてもいけませぬ。 Ja. Mega lang machen wir aber nicht mehr. Weil es war jetzt schon das Kapitel 3 gewesen, scheinbar. Ich weiß nicht, wie viele Kapitel das es sind. Aber ich wollte nicht das ganze Spiel durchspielen in einem Stream, weil vielleicht machen wir das im nächsten dann noch ein bisschen weiter. 愛子、待て。 Aber so weit kann ich noch nicht sein, wenn es scheinbar etwa 5 Stunden Spielzeit hat. Und ich etwa 6 Mal gestorben bin. Mit 6 meine ich 10. Oder 20. Hat sie mich aufgefleckt und dann einfach dort lassen. Ich habe nicht groß aufgepasst wieder, sorry. Ah. Wieder nicht gecheckt, dass ich laufen kann. Vögel. 愛子、誠にそなたであるか。 Ah. 愛子、どこへ行く。 Sorry. Kleiner Ice Skater da. Tonja. Hi Tonja. 身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。 Aha, ich glaube, wir sind in Yomi oder so, ne? はっきりと申しくだされ。見たのであるか。 Ich glaube, wir sind in Yomi. Unsere Wanderung hat da jetzt angefangen. ここは汚れた地。恐ろしい病に侵されておる。かたじけない。承知いたした。汚らわしい。汚らわしい。 Ist das ein Zombie? あだ、焼ける。 Sieht zwar schon ein bisschen so aus, muss ich sagen. 焼ける。あそこだ。清き者。燃やすでない。待て待て、よこせ。 Hallo, hallo, wo komme ich da durch? Scheinbar nie da. Bitte keine Zombies. Wieso nicht? Ich nicht gerne Zombies. Ich mag Zombies. Ich mag auch so ganz so Zombie-Filme und Zombie-Serien. Rechter Plot-Twist, ja. Kämpfen wir gegen Zombies. Aber auch nicht so schwierig gewesen. Leichter Drehangriff. Beim Parieren kannst du wahlweise mit deinem Gegner den Platz wechseln. Ah, LB und X. Ah. Befallener. Okay, also das sind. Ich glaube, Zombies ist nicht ganz der richtige Ausdruck. Ja, mal vielleicht schon. Aber es sind einfach. Die haben irgendwie Pest oder so, macht es halt keinen Sinn. Dann würden sie nicht plötzlich gegen mich kämpfen, nur weil es. Oh. Wie ist das gegangen? Scheint nicht zu funktionieren. Ich probiere es gerade, aber. Untote. Ja, das könnte auch sein, ja. Ah, so, okay. Jetzt habe ich es gecheckt. Der Angriff, dann kann ich einfach. Angriff einmal an. Okay, falscher Knopf, egal. Ich weiß, wie es geht. Gehen wir mal da rauf und dann gehen wir mal noch da rauf. Also eben. Mega, mega schön gemacht, das Spiel, muss ich schon sagen. Für das, und das, eben das ist schwarz und weiß. Schwarz und weiß? Ah, schwarz-weiß ist und. Ja, okay. Aber mich trotzdem nie irgendwie gestört hat. Nicht schlecht. Wieso ist eigentlich nicht so Fan von so Styles? Schon noch gerne Farbe, muss ich sagen. 武士か。馴染みのない顔。気安く振る舞うでない、人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべき者にのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々と。誇りはないのか、鬼め。待て。くたばれ。 18 plus, hä? Ein Grundangriff, aber mit etwas mehr Reichweite. Ah. Also es gibt schon immer ein bisschen mehr, noch so ein bisschen Kombis und so, aber die Frage ist, ob ich sie wirklich wieder brauche. Der da noch und... Au. Ja gut, bis ich fertig geschrieben habe, dass gerade etwas glänzt hat am Boden, bist du schon 2 Szenen weiter. Früher bin ich schneller gewesen am Handy. Ja, da wird schon nichts Wichtiges gewesen. Ja, es sind Sammelgegenstände oder vielleicht ein bisschen Pfeilbogen oder so. Pfeilbogen. Tschüss. Pfeil. Pfeilbogen, Pfeil. Pfeil. Alles muss man ja nicht aufnehmen. Ich bin nicht so ein Completionist. Schon noch gut, dass die amigs hinten dran warten mit Angreifen. Das ist mega höflich von ihnen. Vor allem für Untote, finde ich, muss ich sagen. Schon noch nice. Oh, aus Versehen Boschuriken gerührt. Da etwas. Pfeil. Nice. Wir da wechseln auf den Pfeilbogen und wieder jemanden müssen. Wieder jemanden abschiessen. Der hier zum Beispiel. Ergib dich mir. Nein, Pfeilbogen. Pfeilbogen. Oh oh. Du bist ja aggressiv. Wie ist das gegangen? Ah, okay, ich habe kein Leben mehr. Ist das weit hinten? Ja, es ist genug weit hinten, um jetzt zu sagen, es ist genug für heute. Schau mal. Das da. Sorry, wenn ich ein bisschen länger brauche, amix. Aber es ist nun mal nicht mein normales Setup und ich bin es mir noch nicht so gewöhnt. Da ist die Musik auch ein bisschen laut, aber ein bisschen riesiger. So, also, soll ich noch meinen Eindruck geben zu diesem Spiel? Ist gut. Ist gut. Rauscht eigentlich nur bei mir. Ja, also ich find das Spiel super. Einfach für so gemütlich und Story und eben audiovisuell sieht super aus. Wie ich schon gesagt habe, ich würde es empfehlen. Also schaut es euch doch mal an. Es ist im Game Pass, wenn ihr Xbox Game Pass habt, könnt ihr es gratis spielen. Also gratis für halt euren monatlichen Beitrag, den ihr zahlt, aber wieso nicht? Ja, danke für den Einblick in das Game. Auch gerne zugeschaut. Merci vielmals fürs Zuschauen, Rabarach. Ich hoffe, ich sage das richtig. Und ja, ich... Mal schauen. Ja, wieder ein Abo, ja. Sag's nicht. Weiß auch nicht. Oder, nein. Schönes Weekend. Du meinst Weekend, hä? Kein Problem. Ja, ich mache jetzt auch nicht mal zu lang, aber ich schaue noch schnell, wie der Schedule ist, bevor ich irgendetwas sage da. Also wenn der nächste Stream ist, ziemlich sicher am Montag. Normalerweise ist das Podcast gewesen, aber ich bin nicht mehr so der aktuellste. Die Musik ist zu laut, ich merke, ich kann nicht reden. Ich kann sonst nicht reden, aber ich kann noch viel weniger reden. So. Ah, da. Ah ja, das kann ich. Ich kann einfach mehr leiser machen. Ja, genau, Montag. Ein ganz leichtes Rauschen höre ich auch jetzt, was du sagst, aber nur, wenn ich ganz genau anlasse bei mir. Vielleicht die Quali, die man kann verstellen kann. Ja. Sorry, Rauschen, falls irgendetwas gerauscht hat. Wir schauen es mal an. Und sonst eben am Montag kann man wieder einschalten. Du musst halt öfters ins Studio kommen. Ja, das muss ich vielleicht in nächster Zeit, wer weiß. Ausser ich kann es bei mir im Büro wieder richtig einrichten. Aber also nochmal. Montag, Podcast, Dienstag ist Steffi am Streamen und am Mittwoch ist der Troy am Streamen. Jeweils am 3 alles und dann geht es am Donnerstag am Morgen am 11, 10, 11, 11 glaube ich, gibt es den Lego-Stream mit dem Cyril, soviel ich weiß. Falls ich es euch erzähle, tut es mir leid. Steffi korrigiert mich sicher gerne im Chat und Oh, Jeffin is watching you. Dann ist ja Streamer der ideale Beruf, den du ausgesucht hast. Ist nicht mein Beruf, den ich ausgesucht habe, aber ist ein schönes Extra. So ist es nicht. Ja, also dann wünsche ich euch ein ganz schönes Wochenende. Genießt es. Spielt Trek to Yomi am Wochenende, wenn ihr Lust habt. Oder nicht. Oder etwas anderes spielen. Das könnt ihr entscheiden. Und ich, ja, verabschiede mich jetzt und stelle den Stream wahrscheinlich ziemlich schnell ab, nachdem ich das gesagt habe. Und nachdem ich gewunken habe. Ich finde den Grogu da hinten so gut, ich muss so einen haben. Wenn der noch einer fehlt nach dem Stream, ich bin es nicht gewesen, einfach damit ich es gesagt habe. Das ist, er ist einfach weg. Ade miteinander. Macht's gut. Danke vielmals. Ciao. Ja, gell, Steff. Mein Grogu.